Munthu uyu mukumuona apayu china chilichonse cha iye ndi cha white and red. Kalikonse amagwiritsa ntchito ndi ka white and red. Ndine Dini Studios, khalani pompo pomwe nkhani ikupitilira. Lero sindinabwere ndi nkhani yomvetsa chisoni ayi, koma yosangalatsa chabe. Dzina lake ndi number 7. Yes, limenelo ndi dzina lake lenileni lakubadwa. Ndi wa ku Bangalore, India. Anabadwa kuchokera mu banja la zikhulupiriro lomwe linkavala ndi kugwiritsa ntchito china chilichonse cha white. Ndipo number 7 kwa zaka 26 anakhala akuvala white yekhayekha. Koma atayamba business, mzibamboyu anasankha kuonjezera kala ina yomwe ili red, ndipo anayamba kugula zinthu za red and white. Bambo ake anampasa zina loti number 7 kamba kuti anali wa number 7 kubadwa kuchokera mu banjamo. Ndiye iyeyu akavala jacket imakhala ya mabatani 7 kuti imatche zina lake. Phone number yake anakapangisa ya manambala 7. Number plate ya galimoto lake ndi ma 7. Trouser lake lili ndi matumba 7. Ndipo amalankhulanso zilankhulo 7. Munthuyu kulowa mnyumba mwake ndiye kuti chilichonse ndi cha white and red. Muliti zinthu tosachepera 500, koma tonse ndi ta white and red, kuchokera ku bedroom, sitroom ndi kwina konse mnyumba monse, makapu, masopuni. Ndipo aliyense ofika mnyumba mwake akuyenera kuvala red and white. Pachiyambi mkazi wake ankakana system ya red and white, komano pano anachivomereza. Ndipo chilichonse cha iye mkaziyu ndi cha red and white. Galimoto lake ndi red and white. Ndipo akamayenda munsewu ndi kuona chinthu cha red and white amayima nkugula kupita nacho ku nyumba. Cholinga cha zonsezi 7 ati amafuna kukhala munthu wapaderadera omwe ali osiyana ndi anthu onse. Atikizapo inu ndi ine. Kawani number 7.